Сәлем, бүгін инстазоннан көретіндеріңіз Артур Төлепов Жанжар мен бірге кешкі ас ішті. Максим туған күн тойлауда Крис Браун оқырмандарын таландырды. Толығырақ дәл қазір көріңіздер. Артур Төлепов келіншегі Мадина мен бірге романтикалық кешкі ас ішті. Оның желіге жүктеген суретінен үстелдің үстіндегі самаурын шам. Ең қызығы кетчуппен жасалған жүрек бейнесін байқауға болады. Жұптың жарасымдылығын жарса жазып жатқан оқырмандарына Артур жауап беріп әлек. 13484 лайк суретке. Әнші Максим жел оқырмандармен үйіндегі иті мен қоянның видеосымен бөлісіп, Марияның туған күні басталайын деп жатқанын жазды. Оқырмандары ақ тілектерін жаудырып жатыр. Жарияланымды 16600 жан қарапты. Крис Браун инстаграмға жігер беретін сөздер жазып, оқырмандарын шабыттандырды. Ол қандай жағдай болмасын, ешқашан берілмеңіздер деген жанкүйерлеріне. Жарайсыз Крис, 284 мыңға жуық желі тұтынушысы бағалаған суретіңізді. Бүгінге осы, келесі кездескенше.